أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçen hutbemde ben Hazreti Ömer'in şehadeti arasında Hazreti Ubeydullah bin Ömer ve Hazreti Osman'ın arasındaki kavgadan bahsettiydim ve şunu da söylediydim. Rivayet nasıl beyan edildiyse bir rivayet vardır ve doğru mudur değil midir Allah bilir. Kavga olduğu aralarında bu konuda daha fazla araştırmadan sonra önümüze çıkan bazı gerçeklerden bahsedeceğim. Bir yerde şu zikir dahi vardır. Hazreti Ubeydullah bin Ömer Hazreti Osman ile kavga ettiği zaman o ana kadar Hazreti Osman daha halife seçilmemişti. Daha önce de beyan edilmiştir. Ubeydullah'ın iradesiydi. Medine'deki hiçbir esiri canlı bırakmayacak. İlk muhacirler bunun aleyhinde birleştiler ve mani olmaya çalıştılar ve gözdağı verdiler. Dediler ki Allah adına yemin ediyorum ben onları mutlaka öldüreceğim. Ne kadar esir köle varsa ve muhacirlere dahi aldırış etmedi. Sonra Amr bin As kendisiyle uğraştı durmadan. Sonunda kılıcını Ömer bin Avaz havale etti ve Sa'd bin Vakas geldi fikir vermek için, nasihat etmek için. O da kendisiyle de kavga etti. Abdullah bin Ömer. Beyan edildiği gibi Hazreti Osman ile kavga oldu ve insanlar araya girdiler. Bu zikir vardır. Bu olduğu zaman bu olay daha Hazreti Osman'a biat edilmemişti. Yani Hazreti Osman o ana kadar halife seçilmemişti. Daha önce de zikredildiği gibi. Onun için bu dahi işaret vardır. Hazreti Ubeydullah ondan sonra esir alındı. Hazreti Osman'ın biatinden sonra halife seçildiği zaman Hazreti Ubeydullah Hazreti Osman'ın önüne getirildi. Amirul Mu'minin Muhacir ve Ansar'ın bir cemaatine muhatap olarak sordu. Bu şahıs hakkında bana fikir verin. O da İslamiyet'e rahmet yaratmıştır. Ali bin Abi Talib buyurdu. Onu bırakmak insaftan uzaktır. Bence onun öldürülmesi lazım. Ubeydullah bin Ömer. Ancak bazı muhacirler bu fikri çok sert buldular. Güvenilmez ve dedi ki dün Ömer katledildi, bugün onun oğlu katledilirse bu itiraz hazirleri üzüntülü yaptı ve Hazreti Osman dahi sessiz kaldı. Her neyse sonra Hazreti Osman istedi ki hazır insanlardan birisi bir yol çıkarsın, bu mesele konusunda fikir versin. Hazreti Amr bin As bu mecliste vardı. O dedi ki Allah sizi muaf tutmuştur. Siz o zaman Müslümanların amiri değilsiniz, idiniz.
ve bu olay sizin hilafet devrinde olmamıştır. Onun için siz ondan sorumlu değilsiniz. Ancak Hz. Osman bu fikirden mutmain olmadı ve uygun gördü ki para verilsin, kan parası, ve dedi ki ben o öldürülenlerin velisi beni ve kendi malından onların parasını ben ödeyeceğim. Bir fikir budur. Tarihe Taberi'ye göre Hazreti Osman Hazreti Ubeydullah'ı Hurmuzan'ın oğluna havale etti. Kendi babasına kısas olarak onu öldürsün, fakat onun oğlu affetti. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh bunu detayında şöyle yazmışlar: bir meselenin halli arasında kafir öldürülürse Müslüman katil ona mukabil öldürülebilir mi? Müslüman ceza görür mü? Bu olayı beyan etti. Geçen hutbemde beyan ettiğim gibi, fakat burada detaylı olarak detay için tekrar beyan ediyorum. Hz. Müslim radıyallahu anh beyan eder. Taberi'de Hurmuzan babasının katıl olayını beyan ediyor. Hurmuzan Mecusi mezhebiydi ve İranlıydı. Hz. Ömer II. halifenin öldürülme antrikasına ortak olduğu beyan ediliyor. Bunun üzerinde hiç araştırmadan Ubeydullah bin Ömer coşkularak onu öldürdü. Oğlu diyor ki İranlılar Medine'de birbirleriyle bitişik kalıyorlardı. Bu bir kaidedir. Başka bir ülkeye gidince vataniyet belli olur. Vatan hissi. Bir gün Firuz katil, Hazreti Ömer'in katili benim babam ile görüştü. Onun yanında bir hançer vardı. Her ikisi tarafından hızlandırılmıştı. Benim babam, Hurmuzan'ın babası beyan ediyor. Benim babam o hançeri yakaladı ve sordu: bu ülkede sen bunu hançeriyle ne iş görüyorsun? Bu ülke barış emniyetidir. Burada silahlara ne gerek vardır? O dedi ki ben bununla keçileri otlatıyorum, develeri. Bunlar konuşuyorlarken birisi onları gördü. Ve Hazreti Ömer öldürüldüğü zaman beyan etti ki ben kendim Hurmuzan'a bu hançer Foroz'a verdiğini gördüm. Bunun üzerine Ubeydullah Hazreti Ömer'in küçük oğlu giderek benim babamı öldürdü. Hazreti Osman halife seçildiği zaman beni çağırdı ve Ubeydullah'ı yakalayarak bana havale etti ve dedi ki ey benim oğlum, bu senin babanın oğludur, katilidir. Benim hakkımda senin fazla hakkın var, götür ve bunu öldür. Ben onu yakaladım ve şehir dışına çıktım. Yolda her kim benimle görüşüyorsa benimle beraber olurdu. Fakat hiç kimse karşı çıkmazdı. Yalnız buna rica ediyorlardı ki ben onu bırakayım. Ben Müslümanlara muhatap olarak dedim ki benim hakkım var mı ki ben onu öldüreyim? Hepsi dediler ki evet senin hakkındır. Onu öldürebilirsin. Ve Ubeydullah'a kötü sözler söylediler. Öyle kötü bir iş yaptı. Sonra ben sordum: acaba sizlerin hakkı var mı ki onu benim elimden alırsınız? Dediler ki hayır. Sonra Ubeydullah kötü söyler söylediler ki hiç ispat, sebep, delil olmadan babasını öldürdü. Bunun üzerine ben Allah ve onların içerin ben onu bıraktım ve Müslümanlar beni omuzları üzerine taşıdılar ve Allah adına yemin ediyorum ki ben onların omuzları üzerinde evime geldim ve onlar benim yerde ayak koymama izin verdiler. Bu rivayetten anlaşılıyor ki eshabların ameli buydu, alışkanlığı. Gayrimüslimin Müslüman katiline ceza veriyorlardı ve bu ispat oluyor ki hangi silahla birisi öldürülsün mutlaka öldürülecek. Aynı şekilde bu da ispat oluyor. Katili yakalayan ve ona ceza veren hükümettir. Çünkü bu rivayetten anlaşılıyor ki Ubeydullah bin Ömer'i Hazreti Osman esir aldı ve onun öldürmek için kendisi Hurmuzan'ın oğluna kendisine havale etti. Hurmuzan'ın bir varisi duruşmaya açmadı ve yakalamadı. Burada
Hazreti Müslim diyor ki bu şüphe dahi izale edilmeli. Katile ceza vermek için acaba varislerinin hakkı mı var öldürülenin Hazreti Osman'ın yaptığı gibi ya hükümet ceza vermeli. Unutmamak lazım bu muamele cüzi bir konudur. Onun için bunu İslam'da her zamanın ihtiyacına göre amel etmek için bırakmıştır. Kavim kendi medeniyet ve duruma göre hangi yolu daha faydalı görürse onu benimseyebilir. Ve şüphe yoktur ki her iki yol belli durumlarda faydalı olurlar. Bu izahattan sonra ben Hz. Ömer'in bazı başka olaylarından bahsedeceğim. Hz. Ömer radıyallahu anh ilha ve aciz ve kibarlık konusunda neydi o vefat zamanında? Bu konuda onun oğlu rivayet eder. Kendi oğluna dedi ki benim kefenimde orta duruma tabi ol. Eğer Allah için benim için hayır olursa bundan daha büyük bir elbiseyle beni değiştirecek ve eğer ben onu benden alabilir ve acele olarak benden geri alabilir ve bu mezar hakkında dahi benim mezarım konusunda dahi orta duruma göre hareket et. Allah için bunda bir hareket hayır olursa onu genişletecek ki benim gözüm gördüğü kadar ve onun dışında olursam onu bana sıkacak ki benim kaburga kemiklerim dahi kırılacak. Sonra benim cenazemle birlikte bir kadını götür. Öyle methetme beni ki bende yoktur. Çünkü Allah beni daha iyi biliyor. Ve sen beni götürmek istersen acele yürüme. Allah yanında benim için hayır olursa sen beni benim için daha iyi olanına doğru götürüyorsun. Eğer bunun dışında olursa o zaman bu yaramazlığı kendi boyundan atacaksın. Sen beni götürürsen acele et. Eğer iyi olursa Allah katında oraya götürmek için benim için daha iyidir sen onu götürüyorsun. Eğer bunun dışında olursa senin kendi boyundan o şerri taşıdığın şerri uzaklaştıracaksın. Bunun dışında bu zikir vardır. Hazreti Ömer vasiyet ettiydi. Misk ile beni yıkama. Hazreti Osman bin Affan'dan rivayet edilir. Ben Hazreti Ömer'in yanına gittim. Onun başı Abdullah bin Ömer'in kucağındaydı. Hazreti Ömer Hazreti Abdullah bin Ömer'e dedi ki beni yere bırak. Dedi ki benim kucağım ve yer aynıdır. Arada mesafe yok. Hazreti Ömer üçüncü defa dedi ki benim yüzümü yere koy. Sonra Hazreti Ömer kendi bacaklarını birleştirdi. Ravi diyor ki daha sonra ben Hazreti Ömer'e şu dediğini duydum. Benim ve benim annem helak olacak. Eğer Allah-u Teala beni affetmezse. Sonunda vefat etti. Hazreti Semak Hanefi diyor ki ben İbn Abbas'ın şöyle dediğini duydum. Ben Hazreti Ömer'e dedim ki Allah sizin vasıtanızla yeni şehirler abad etti ve birçok zafer elde edildi. Sizin vasıtanızla şu iş oldu. Bunun üzerine Hazreti Ömer dedi ki benim temennim şudur ki öyle bundan necat bulayım ki ne benim için bir ecir olsun ne de bir yük olsun. Ben övünmüyorum ki çok büyük işler yaptım. Ve benim zamanımda çok zaferler oldu. Allah-u Teala korkusu üstün kalsın. Ve ahiretini düşünüyordu. Zeyd bin Aslam babasından rivayet eder. Hazreti Ömer'in vefat zamanı yaklaşınca buyurdu. Sizler amaret konusunda bana şüphe ediyorsunuz. Allah adına yemin ediyorum. Ben daha fazla seviyorum ki öyle ben güleyim ki la aleyye ve la liye. Ne bana bir azap olsun ne benim için bir sevap yahut mükafat olsun. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bu konuda şöyle diyor. Hz. Ömer gibi bir insan kendi ömrünü millet-i İslamiye'nin üzüntüsüyle geçirdi. Her seferinde en büyük özveride bulundu. Amel bakımından onun özverileri.
Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh'ın özverisine ulaşamadı. Fakat irade ve niyet bakımından hepsi eşit idi. Ebu Bakır radıyallahu anh vefat ettiği zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın gözlerinden yaşlar aktı ve dedi ki Allah-u Teala Ebu Bakır radıyallahu anh'a merhamet eylesin. Ben kaç defa çabaladım ki ondan daha ileri gideyim, onu sorlayayım fakat hiç başarıya ulaşamadım. Bir defa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, mal getirin. Ben kendi yarı malımı götürdüm ve düşündüm ki bugün ben Ebu Bakır'ı geri bırakacağım. Fakat Ebu Bakır radıyallahu anh benden daha önce oradaydı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile akrabalığı dahi vardı ve soru biliyordu. Bir şey bırakmamış olacak. Onun için soruyordu. Ebu Bakır, evde neyi bıraktın? O dedi ki evde Allah ve onun Resulü'nün adını bıraktım. Bunu diyerek Hazreti Ömer ağladı ve diyordu ki o zaman dahi ben ondan ileri gidemedim. Hazreti Müslim diyor ki onların özverileriydi. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh dahi veriyordu. Fakat öz zamanda her şeyi bırakıp getirdi. Bir tarafta bu insanlar vardı. Bir taraftan öyle insanlar var ki onlar kendi malın onda birinin özverisini dahi yapamıyorlar ve diyorlar ki biz yağmalandık. Hazreti Ömer radıyallahu anh vefat ederken gözleri yaşarıyordu sık sık ve diyordu ki ya Rabbi ben hiçbir mükafata mustak değilim. Yalnız şunu istiyorum ki cezadan kurtulayım. Kendi oğlu Hazreti Abdullah cenaze konusunda beyan ediyor. O Hazreti Abdullah oğlu kendisine gusül verdi. Sonra rivayet var Mescid-i Nebevi'de Hazreti Ömer'in cenaze namazı kılındı camide. Ve Hazreti Suheyb kendi cenazesini kıldırdı. Cenaze namazı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in minberi ve ravzası arasındaki yerde eda edildi. Hazreti Cabir'den rivayet vardır. Hazreti Ömer'i mezara koymak için Osman bin Affan, Said bin Zeyd, Suheyd bin Sinan ve Abdullah bin Ömer indiler. Bunun dışında Hazreti Ali, Hazreti Abdurrahman bin Avf, Hazreti Sa'd bin Abi Vakas ve Hazreti Talha ve Hazreti Zübeyir bin Avam'ın adı dahi vardır. Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam şöyle diyor, salihlerin yanında defin dahi büyük bir nimettir. Hazreti Ömer radıyallahu anh hakkında yazılıdır. Ölüm hastalığında Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a söyledi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında bir yer var. Ona bana verilsin. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a ishar ile o yeri ona verdi ve dedi ki ma bakiye li hammun ba'da zalik. Ondan sonra benim için bir üzüntüm kalmamıştır. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ravzasında medfun olayım. Onun odasında. Başka bir yerde Hazreti Mesih Maud aleyhisselam buyuruyor. Her kim kemal şevk ile Allah-u Teala'ya bağlanırsa Allah-u Teala onu asla zayi etmez. Bütün dünya ona düşman kesilirse de Allah'ın talibi asla darlık yüzünü görmez. Allah-u Teala dostlarını yardımsız bırakmaz. Allahu Ekber. Bu her ikisi yani Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer'in sıdık ve hulusu ne yüce şanı vardı. Her ikisi öyle mübarek medfende defnedildiler ki eğer Musa ve İsa yaşıyor olsaydılar gıpta ederek orada defnedilmeyi temenni ederlerdi. Fakat bu yalnız temenni ile bu makam hasıl olmaz. Yalnız arzu ile nasip olmaz. Bu Allah-u Teala tarafından ezeli bir rahmettir. Bu rahmet yalnız öyle insanlara gider ki onlara Allah-u Teala'nın inayeti ezelden onlara dikkat ediyor olsun. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh bir yerde beyan eder. Hazreti Ömer vefat ettiği zaman çok çırpıntı gösterdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ayağında defin yeri bulsun. Hazreti Ayşe'ye söyledi. Mesaj gönderdi. Eğer izin versene kendisinin yanında ben defnedileyim. Hazreti Ömer öyle birisidir ki Hristiyan yazarlar dahi yazıyorlar ki öyle bir yönetim yaptı ki başka birisi yapmamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e küfür ediyorlar bu tarih yazarlar, Hristiyan yazarlar.
Fakat Hazreti Ömer radıyallahu anh'unu methediyorlar. Öyle birisi her zaman sohbetinde bulunan, ölürken dahi hasreti var ki Resulullah ayağında Resulullah sohbetinde kaldı. Ölürken dahi hasret ediyor ki Resulullah'ın ayağında yer bulsun. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir işinden bu belli oluyor idiyse ki kendi rızası için iş yapmıyor, o zaman Hazreti Ömer gibi bir insan bu derece ulaşarak asla böyle bir arzu gösterir mi ki kendi ayağında yer bulsun? Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamıdır. O yüzünden Hazreti Ömer'in böyle bir arzu ediyordu ki kendi ayağında yer bulsun. Hazreti Ömer'in vefatı Hazreti Ömer'in vefatı ne kadar, yaşı ne kadar idi, değişik fikirler var. Doğuş senesi hakkında değişik rivayetler var. Onun için vefatı zamanında değişik sözler var. Tarih-i Tabari, Usudul Gabe, Al-Bidaya ve Nihaya, Riyazun Nazara, Tarihul Hulefa değişik rivayetlerde kendi yaşı 53, 55, 57, 59, 61, 63 ve 65 yıl beyan edilmiştir. Sahih Müslim ve Tirmizi'nin rivayetine göre yaşı 63 beyan edilmiştir. Hazreti Enes bin Malik'ten rivayet vardır. Vefat zamanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 63 yaşındaydı. Hazreti Ebu Bakır vefat zamanında 63 yaşındaydı ve Hazreti Ömer dahi vefat zamanında 63 yaşındaydı. Hazreti Ömer'in vefatı üzerine bazı eshabların fikirleri konusunda beyan edilmiştir. Hazreti İbni Abbas beyan eder. Hazreti Ömer'in cesedi cenaze için kondu. İnsanlar onun etrafında durdular. Dua ettiler. Sonra cenazesini kıldılar. Ben de onlardan idim. Adamın birisi benim oğlumu yakaladı. Ve dedi ki Hazreti Ali bin Abu Talib'tir. Hazreti Ömer için rahmet duasını yaptı. Ve dedi ki öyle bir insan bırakmadı ki kendisinden daha fazla ben onu seveyim. Ki onun amelleri gibi amel ederek Allah ile görüşeyim. Allah adına yemin ediyordum ki Allah kendisini kendi dostlarıyla birlikte bulunduracak. Yani Hazreti Ömer'i dahi dostlarıyla birlikte bulunduracak. Ve ben biliyorum ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den birkaç defa ben duyuyordum. Diyordu ki Zahabtu ana ve Abu Bakrin ve Umar ve dakhaltu ana ve Abu Bakrin ve Umar ve karaytu ve ana ve Abu Bakrin ve Umar. Ben ve Ebu Bakır ve Ömer gittiler. Ben ve Ebu Bakır ve Ömer girdik. Ben ve Ebu Bakır ve Ömer çıktık. Yani değişik olayları beyan ederek bu cümleleri beyan ediyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Cafer bin Muhammed babasından rivayet eder. Hazreti Ömer bin Hattab gusül ve kefene kondu ve yatağa kondu. Hazreti Ali orada durarak kendisini methetti ve dedi ki Allah adına yemin ediyorum bu çadırda olan insandan daha fazla başka bir insanı sevmem ki bu onun ameliyle birlikte ben Allah ile görüşeyim. Abu Mahlat'tan rivayet vardır. Hazreti Ali bin Abi Talib beyan etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ölmemişti. Ki biz öğrendik ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Abu Bakir bizden üstündür. Bizden. Ve Hazreti Ebu Bakir vefat etmemişti ki biz öğrendik ki Hazreti Ebu Bakir'den sonra Hazreti Ömer en üstündür. Zeyd bin Vahab beyan eder. Bir Hazreti Abdullah bin Masud'un yanına geldik. Hazreti Ömer'in zikrini yaparken öyle ağladı ki yaşlarıyla taşlar dahi ıslandı. Sonra dedi ki Ömer İslam için hüsnü hasin idi. Kuvvetli kale. Fakat ona girerken giriyordu. İnsanlar içine giriyordu ve dışarı çıkmazlardı. Büyük bir kaleydi. İnsan içine giriyorlardı ve dışarı çıkmazlardı. Vefat edince
o kale çatlaklaştı ve insanlar İslam'dan çıkıyorlar. Abu Vail'den rivayet vardır. Hazreti Abdullah bin Mesud dedi ki eğer Hazreti Ömer'in bilgisi bir terazinin bir kefesine konulursa ve diğer bütün insanların bilgisi başka kefe konulursa Hazreti Ömer'in kefesi daha ağır olacak. Abu Vail dedi ki bunu zikri İbrahim ile yaptım. O dedi ki Allah adına yemin ediyorum ki aynen böyledir. Abdullah bin Mesud daha fazla dedi ki sordum ki ne dedi? Dedi ki Hazreti Ömer vefat ettiği zaman ilmin ondan 10 kısmı gitti. 9'dan 10'dan 9'u gitti. Hazreti Ebu şehit olduğu zaman Abu Talha dedi ki Abrta bir vatandaş yahut bir vedevi yok ki onun evi Hazreti Ömer'in şehadetiyle zarar görmüştür. Her birisine yardım ediyordu. Mutlaka zarar görmüş olacaklar. İnsanlar etkilenecekler. Hazreti Abdullah bin Salam Hazreti Abdullah bin Ömer'in cenaze konusunda Hazreti Ömer'in yanında durarak dedi ki ey Ömer sen güzel iyi Müslüman kardeştiniz. Hak için eliniz açık idi. Batıl için cimriydiniz. Siz razı olurdunuz. Öfke zamanında öfkelenirdiniz. Hak gözünüz pak idi. Kimse boşuna met etmezdi ve gıybet dahi etmezdiniz. Bir rivayet vardır. Hazreti Ömer'in vefatı üzerine Hazreti Said bin Zeyd ağladı. Birisi dedi ki ey Abu Lavr siz neye ağlıyorsunuz? Dedi ki ben İslamiyet üzerine ağlıyorum. Şüphesiz Hazreti Ömer'in vefatıyla İslam'da öyle bir rahne doğdu ki kıyamete kadar bu tamamlanmayacak. Ortadan kalkmayacak. Hazreti Ömer beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında biz derdik ki Peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinde kendisinden sonra en üstün Ebu Bakir'dir. Sonra Hazreti Ömer, sonra Hazreti Osman'dır. Radıyallahu anhum. Hazreti Huzeyfa dedi ki Hazreti Ömer'in devrinde İslamiyet'in misali öyleydi ki durmadan ilerliyor. Kendisi şehit olunca o devir arkaya çevirdi ve geriden geriye gidiyordu. Hazreti Ömer'in zevceleri ve evlatları hakkında beyan edilmiştir. Değişik zamanlarda 10 tane karısı vardı. Onlardan 9 oğlu ve 4 kız oldu. Birisi Hazreti Hafsa radıyallahu anhadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zevcesi mutahhare oldu o kızı. Hazreti Zeynep bin Maz'un ilk idi. Bu Hazreti Osman bin Maz'un'un kız kardeşiydi. Onda Abdullah, Abdurrahman, Ekber ve Hazreti Hafsa evlatlarıdır. Hazreti Ümmü Kulsum binti Ali bin Abi Talib bundan evladı Zeyd, Akber ve Rukayye'dir. Mulayka binti Cervel Ümmü Kulsum dahi denilir kendisine. Ondan Zeyd, Asgar ve Ubeydullah evlatları vardır. Kureyba binti Abu Umayya Makhzumi Mulayka ve Kureyba iman etmemişlerdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh 6 Hicri'de her ikisini boşadı. Hazreti Cemila binti Sabit adı Asiye idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun ismini değiştirerek Cemile koydu. Bu Bedri sahabi Asim bin Sabit'in kız kardeşiydi. Evladı Asim'dir ondan. Luhayya'dan evladı Abdurrahman Avsat'tır. Başka bir söz dedi ki Ümmü Veled'tir. Yani cariye ile evlenir ve ondan sonra evladı olur. Başka bir Ümmü Veled vardı. Onun karnından Abdurrahman Asgar doğdu. Hazreti Ümmü Hakim binti Haris'ten evladı Fatma idi. Fukayha'dan evladı Zeynep idi. Hazreti Atika binti Zeyd ondan Ayaz onun evladı var. Edward Gibbon adlı müsteşrik yazıyor Hazreti Ömer'in metninde.
Hazreti Ömer'in takvası ve aczı Ebu Bakır'ın iyiliğinden az değildi. Kendi yemeği arpa ve hurma olurdu. Su içiyordu. İnsanlar tebliğ yaptı ki gömleği 12 yerden yırtılmıştı. İran valisi kendisini methetti. Cami Medine'nin tabakla yatak orada fakirler gibi uyuduğunu sordu. Ömer böyle bir duruma geldi ki muhlislerin durum eski ve bugünkü durum hizmetleri için onlar için mustakil nizam verdi koydu. Burs için. Kendi bursuna bakmazdı. Kendisine İbn Abbas için ilk fazla 25 bin dirhem veyahut gümüş parçaları verdi ona. Bedir'e giren eshablardan her birisi için 5'er bin burs biçti. Hazreti Ömer'in diğer eshablar için yıllık 3.000 gümüş parçaları verildi. Michael H. Hart kendi kitabı tarihin etkili 100 kişisi birincisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e almıştır birinci derecede ve o kitapta 52. derecede Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın zikri vardır. Diyor ki Ömer bin Hattab Müslümanların ikinci halifesi ve galiben Müslümanların en yüce halifesiydi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in genç dostu ve onun gibi Mekke'de doğduydu. Doğum yeri bilinmiyor. Fakat belki de 586'ya yakın idi. Başlangıçta Ömer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve yeni dininin en sert düşmanı idi. Fakat birdenbire İslamiyet'i kabul etti. Ve ondan sonra onun en kuvvetli yardımcılarından oldu. Saint Paul Hristiyan olmaya benziyor diyor. Ömer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem en yakın müşirlerinden birisi oldu. Ve vefatına kadar aynı şekilde kaldı. 632 senesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışında kendi bir halife seçmeden, görevlendirmeden vefat etti. Ömer Hazreti Ebu Bakır'e hilafet halife olarak onu destekledi. Resulullah'ın en yakın kardeşi ve kayınpederiydi. Onun için iktidardaki kavga olmadı. Kendi fikrine göre yazıyor bu. Kabul etmiyor ki nasıl insanlar birleşerek halifeyi seçtiler. Fakat her neyse maddi gözüyle bakıyor. Ve diyor ki kayını sana biat etti ve onun için kavga olmadı. Ve Ebu Bakır böyle bir duruma geçti ki genel olarak birinci halife kabul edildi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in halifesi. Ebu Bakır başarılı bir lider idi. Fakat yalnız 2 sene halife olarak kaldı ve vefat etti. Fakat kendisinden sonra Ömer'i halife olarak görevlendirdi. Ömer Resulullah'ın kayınpederiydi ve tekrar iktidar kavgası olmadı. Yine maddi bir şekil vermek istiyor. Her neyse methediyor. Ömer 664 senesinde vefat etti ve 646 senesine kadar iktidarda kaldı halife olarak. Farsi bir köle kendisini Medine'de şehit etti. Ölüm yatağında Ömer 6 kişilik bir komite kurdu ki kendisini halife seçecekti ve tekrar kavgaya mani oldu. Osman'ı halife seçtiler bunlar ve 646'dan 656'ya kadar hükümet yaptı. O Hazreti Ömer'in 10 yıllık hilafet devriydi ki bu yazıyor. Araplar en güzel zaferlere ulaştılar. Kendi hilafetin belli bir zaman sonra Arap ordular Şam ve Filistin'e saldırdılar. O zaman Bizanslıların parçasıydı. Yermuk 636 senesinde Araplar Bazantini ordusu aleyhinde öyle bir zafere ulaştılar ki onların kemeri kırıldı. Dimaşk fethedildi ve Yeruşalim'e silah bıraktılar. 661 seneye kadar Araplar bütün Filistin ve Şam'ı fethetmişlerdi. Ve bugünkü devrin Türkiye
kadar ilerliyorlardı. 634 senesinde Arap orduları Mısır'a girdiler. Bizanslıların altındaydı. 3 sene içinde Araplar tam olarak Mısır'ı ele geçirdiydiler. Irak ve Araplar o zaman Farslıların Sasani saltanatının bir parçasıydı. Hazreti Ömer'in halife seçilmesinden sonra önce başladıydı. Arapların Kadsiye fethi 636 senesinde oldu. Hazreti Ömer'in hilafet devrinde oldu. 661 senesine kadar Irak Arapların eline geçtiydi. Ve burada bitmiyor iş. Araplar Faris'e dahi saldırdılar. Ve Nihavend Savaşı'nda 642 senesinde son Sasani padişahlarının krallarının ordusunu yenilgiye uğrattılar. Ömer vefat ettiği zaman 644 senesinde Batı İran ele geçirilmişti. Hazreti Ömer'in vefatı üzerinde Arapların coşkusu durmadı. Doğu'da hemen Farisi fethi tamamladılar ve Batı'da Kuzey Afrika'ya kadar gittiler. Ne kadar yazıyor Ömer'in fetihlerinin genişliğinin önemi ne kadar ise onların payidar olması da önemlidir. İran vatandaşları kabul ettiler İslam fakat Araplardan çıktılar. Şam, Irak ve Mısır böyle yapmadılar. Onlar Arap oldular. Bugüne kadar durum aynen böyledir. Sonra diyor ki şüphesiz Ömer bu yüce saltanatın yönetimini yapabildi. Onların ordusu onları ele geçirdiydi. Karar verdi ki Araplar fethettiği bölgelerde özel bir duruma sahibi hasıl olsun ve ayrı şehirlerde kalsınlar. Müslümanlar Arap idiler, Fatihler cizye vermeleri gerekiyordu. Diğer onlara barış vardı. Bunun dışında başka bir sorumluluk yoktu onlar üzerine. Özellikle İslamiyet'i kabul etmek için zorlanmıyorlardı. Bundan ispat oluyor ki Arapların savaşçıları kavmiydi. Dini unsur dahi tam olarak yok değildi. Ömer'in başarısı etkileyicidir şüphesiz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra kendisi İslamiyet'in yayılışında kilit durumundaydı. Hızlı fethi dışında mümkün belki olmazdı ki İslam o kadar yayılırdı. Bugün yayıldığı gibi. Daha fazla şu ki Hazreti Ömer'in devrinde fethedilmiş olan bölgeler hala Arap'tır. Şüphesiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem en büyük en fazla met ona gidiyor fakat Hazreti Ömer'i göz ardı etmek dahi büyük bir hata olacak. Kendi zaferleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in etkisinde kalmak neticesinde kendiliğinden olmamıştı. Olan Ömer'in diyor ki belki Ömer bilinmeyen bir zattır Batı'da. Charlemagne ve Julius Caesar gibi meşhur insanlardan daha büyük mertebe verilsin ona. Fakat onun devrinde Charlemagne ve Julius Caesar'a mukabil vakit bakımından ve genişlik bakımından daha önemlidir. Sonra bir profesör vardır. Philip Cathy yazıyor ve kitabında History of Arab'da sade kifayet şiar ve kendisinin salahiyetli yacanişin Ömer çok uzun boylu, başında saç az idi. Hilafetten sonra geçindi. Bir badiye gibi, gibi sade bir hayat geçirdi. Aslında Ömer adı Müslüm rivayetlere göre İslam'ın başında Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra en yüceydi onun adı. Müslüman tarih yazarları onu takvası, insaf ve sadeliği için onu örnek olarak gösterdiler. Halifenin şahsında olan bütün iyiliklerden bahsettiler. Sonra diyor ki yüce karakteri bütün insanlar için bir örnek oldu. Deniliyor ki kendisinin yanında bir gömlek vardı ve her ikisi yırtılmıştı. Hurma
yataklar üzerinde uyurdu. İman, insaf, Arap ve İslamiyet'in yüceliği, başka bir şey düşünmüyordu bunun dışında. Bu zikir daha devam ediyor. İnşallah gelecekte dahi devam edecek. Şu anda bazı cenaze merhumlerden bahsedeceğim. Birinci zikir Sahibzadi Asfa Masuda Hanım'ındır. Doktor Mirza Mubashir Ahmed'in Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh'ın karısıydı. Geçen günlerde vefat etti. 92 yaşında. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu ve Hazreti Nawab Baraka Begum Sahiba ve Hazreti Nawab Muhammed Ali Han'ın en küçük kızıydı. Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh'ın geliniydi. Allah-u Teala'nın lütfuyla Musiye'ydi. Bunun bıraktığı bir oğul ve 4 kız vardır. Oğlu Tarık Akbar diyor ki annem daima halife vefalı kaldı. Daima çaba sarf ediyor ki cemaate hizmet etsin. Vasiyetin hakkını versin. Hayatında vasiyet parçasını verdiydi. Vasiyet parçasını cayidat merhumlar tarafından çanda verirdi. Fakirlere gizli olarak ve açık olarak özveride bulunurdu. Hizmetçiler için de diyor ki bu senin kardeşlerin gibidir. Onlara iyi bak. Akrabalıklara iyi bakardı ve bakardı ki onlara bir zarar görmesin birisi. Namaza bağlı kul hakkı ve Allah hakkını veren bir bayan idi. Sonra onun gelini diyor ki Amerika'da bizim ev yapıldı. Dedi ki bu evde malzeme getirmeden önce her odada nafile kılın. Sonra diyor ki benim annemin vefatı üzerine dedi ki zannetmeyiniz ki şimdi senin annen yok. Benim senin annemdir ve gerçekten onun kişiliği benim kızımdan daha fazla bana sevgi gösterdi. Sonra daima nasihat ederdi. Hilafetiyle alaka kesme. Sonra değişik isteyenler vardı. Benim dedemin kız kardeşiydi. Öbür kardeşten. Onun için dede biz ona diyorduk nine. Ve teyze idi ve hala idi. Ancak bütün bu akrabalıklara rağmen ben halifeye tabiyim. Ve yalnız söz değil gerçekten bu alakayı hilafet ile vefa ile onu kurdu. Sadaka çok veren birisiydi. Tahrike Cedid çandasını verdi. Kadiyan'ın hizmetçileri tarafından dahi verirdi. Bir gittiği zaman para verirdi ona. Derdi ki eğer hata yaptıysam affet. Bunun bir kızı şahide diyor ki küçükken anne Allah ile tanıttı bizi. Şöyle ki derdi ki eğer ipin bağı isterse Allah'tan isteyiniz. Hilafete sevgiye çok nasihat ederdi. Sevgi göstermeye, saygı göstermeye. Hilafet intihabı zamanı geldiği zaman dedi ki kim halife olursa kamil olarak ona itaat etmelisin. Şunu dahi diyordu. Dua edin ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ağacının yeşil dağı olasınız. Birisi için sendelenmesine sebep olmayasınız. Sonra Nusret Cahadlı kızı diyor ki çocukluğundan beri terbiyeyi gördü. Daima Kur'an-ı Kerim'i okuyordu. Bir ayette dururdu ve onun anlamını bize söylerdi. Yahut başka bir nasihat ederdi. Daima büyüklerden bahsederdi. Birçok hikaye biliyordu. Onları tekrar ederdi ve bize anlatırdı. Daima. Sadr Lajna Lahore Fozia Shamim Hazret Nawab Amatul Hafiz Begum kızıdır. Diyor ki
çok olağanüstü bir bayan idi. Ne zaman çanda istenirse şara sadr verdi ve çok çanda verirdi. Bazen yazılı olarak, bazen sözlü olarak söz verirdi ve büyük para verirdi çanda olarak ve derdi ki başka birisine söylemeyiniz. Sade bir bayan idi. Kişisel muamelelerde sade, fakat bazı kimseler cimri görüyorlardı onu. Fakat kendisi sade olurdu. Sadaka ve hayrata çok açıktı. Cami için bir defa ben istedim. Camiler için kendi bölgemde çok büyük bir para 10 milyon rupi bana gönderdi. Çanda olarak. Sonra onun torunu Raziye diyor ki çok iyi şeyler bize söyledi. Çok çocukluğundan beri. İyi nasihat sahibi olalım, iyi koca bulalım diye dua edin diyordu. Diyordu ki küçük yaşta utanıyorsun. Allah'tan hiç utanmamalısın. Ondan açık olarak söylenin. Din kitapları çok okurdu. Ve yol esnasında dua ve dualı şiirleri okuyordu. Allah-u Teala mağfiret eylesin, merhamet eylesin ve evladını, neslini dahi onun izi üzerinde yürümeyi onlara nasip etsin. Sonra ikinci zikir Clara Apa Gulam Saysan Bays Amir Cemaat Kazakistan'ın hanımı geçen ay vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ataur Rab Çima Kazakistan'ın muballiği yazıyor. 94-95'inde biat etti. Kazakistan'ın tanınmış bir aileden idi. Kocası Muhterem Ramazan Bayis Bey, Cemaat Kazakistan'ın ilk amiri ve sadr advisor idi, müşaviri ve edib idi Kazak dilinin. Clara Hanım dahi çok mütercim ve yazar idi. Kazakistan'da cemaatin kuruluşunun Clara Sahibabanın kocası Ramazan Bey'in elindedir. Clara Hanım Kur'an-ı Kerim'in Kazak zamanında tercümesini yaptı. Kazak dilinde yayınlanmadı fakat cemaate karşı sevgi belliydi. Nasıl Ahmediye cemaatini Kazakistan'da yayıldığını görmek istiyordu ve çaba sarf ediyordu onun için. Yerel mollalar muhalefete bu aileden bahsederek mutlaka diyorlardı ki bu Ahmedi dili ve Kazakistan'da Ahmediyeti getiren bunlardır. Merhume Clara Hanım'ın kızı Murabba Sasin Bayba diyor ki çok iyi mütercim idi. Çok kuvvetli bir kişiliğe sahip. Belli bir karaktere sahip. Londra'da Kazakistan Sekafet Merkezi Havtaf onların kurucularından birisiydi. Londra'da Kazakistan adlı bir kitap yazdı ve o cemaat ile tanıştı ve Hz. Halifatul Mesih Rabi üzerinde eli üzerinde biat etti. Diyor ki yani çocukların annesi değil, herkes için yanında bulunanlar için anne makamındaydı. Nurum Tayyip diyor ki cemaatin büyük gençler Ahmediler ve Ahmedi cemaat Kazakistan için anne yerindeydi. Ben 10 senede Clara Hanım'ı öyle gördüm ki ilk senede çok coşkuyla ve bazen bir dağ gibi cemaatin savunması ve cemaat hizmetinde bulunurdu. Yaşı ve hastalık ve kitaplarının hazırlanışı konusunda bazen meşgul oldu fakat kalpten daima çaba sarf ediyordu ki cemaat için fazla iş yapsın ve hilafet ve cemaate daima muhlis kalsın. Sonra diyor ki karı koca uzun zaman beri hübbül vatan sevgisinin bir alameti sayılıyorlardı. Ramazan Bey'in beşaresinin elinde Clara'nın büyük eli vardır. Ahmediye cemaati Kazakistan için sadr lacna değildi yalnız. Aksine
bütün Ahmediye cemaat Kazakistan'ın ilk amirinin hocasıydı. Diyor ki ben biliyorum nasıl 96-99'a kadar ve daha sonra dahi en güzel bir şekilde misyonda hafta taki derste lajnayı getiriyordu. Murabbiye soru soruyordu ve onlara cevap verilirdi. Ders için. Sonra diyor ki Ahmediye cemaati literatür Clara'dan daha fazla mütercim olamaz. Clara Hanım bütün Ahmediler için en iyi Ahmediydi. Cemaatin genç Ahmediler için manevi terbiyenin bir vasıtasıydı. Cemaat değerler, gerçi İslamiyeti ruhu vardı onda. Zor durumda dahi asla himmetini terk etmezdi. Daima kendisi dahi ve diğerleri de zaferlere götürürdü. Allah-u Teala kendisini mağfiret eylesin, merhamet eylesin. Ve Kazakistan'da yayılması için çabalarını kabul etsin, dualarını dahi kabul buyursun. Ondan sonraki zikir Wing Commander Abdurrashid. Geçen ay vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Allah-u Teala'nın lütfuyla musiydi. Oğlu Faruk diyor ki babasının adı Babu Şeyh Abdülaziz idi. Sekreteri Meclis Karpardaz kaldı. Ve onun amcası Khan Farzand Ali Khan idi. Müslim Maud radıyallahu anh cemaatin tarihinde ilk amir cemaat Lahor görevlendirdi. Babası kendi gençliğinde Müslim Maud'un eli üzerinde biat etti. Diyor ki Reşid Bey babası konusunda annesinin tek evladı idi. Önce evlendi babası. Sonra Ahmediye oluşundan sonra bırakıp gitti kızlarıyla birlikte. 2 oğluyla birlikte. Sonra ikinci defa evlendi. Ondan sonra Reşid Bey doğdu. Fakat diyor ki çok tabi idi anne babaya. Daima hizmet ederdi. Ve onların her sözüne göre amel ederdi. Pakistan kuruluşunda kadar Kadiyan'da tahsil gördü. Sonra diyor ki Pakistan kurulduğu zaman diğer kafilelerle birlikte Kadiyan'da Lahor'a geldi. Ve başlangıç bir aileleriyle birlikte anne babasıyla birlikte Rabva'ya gitti ve oraya yerleşti. 54'e yakın hava kuvvetlerinde komisyon buldu ve değişik görevlerde bulundu. Her nerede kaldıysa Ahmediye'yi belli ediyordu. Libya'da dahi belli bir müddet oraya gönderildi hükümet tarafından. Halbuki yazılıydı ki bu Kadiyani'dir. Gidemez. Fakat onun gibi başka birisini ben göremiyorum. Onun için gönderdi. Diyor ki bir defa Pakistan'da Libya'da sefiriyle görüştüm. Sefirin bürosuna girdiği zaman Arapçada cemaat aleyhinde kitaplar ve pamfletler vardı, broşürler. Reşid Bey cesaretli bir şekilde sordu. Sefir Bey bu nedir ve niye burada tutuyorsunuz? O dedi ki bütün bunlar boştur, lağıvdır. Bu Ziyaul Hakk'ın hükümeti tarafından yayınlatılarak bize gönderildi ki oraya verin. Ve bütün Arap büyükelçiliklerine gönderilmiştir. Sonra diyor ki 1982 senesinde bunu bir raporu üzerine 4. halife İspanya'ya geldiydi. Orada 4. halife rahmetullah onu amir cemaat Libya olarak görevlendirdi. Kendi eliyle mektup yazarak. Ve ilk amir cemaat Libya'nın amir cemaatiydi. Namazları eda etmek konusunda tabii ki bir müminin görevidir. Kur'an-ı Kerim'in tilaveti ve çanda vermek konusunda çok hiç ara vermezdi. Vefattan önce çandasını ödediydi. Vakfı ciddi tarikaydı çandasını verirdi. Kendisi ve büyükleri tarafından. Diyor ki ikinci halifenin bir olayını beyan ediyordu. Kendi oğluna söyledi. Oğlu yazmıştır. Rabbani ilk günlerinde belli bir zamanda ikinci halife radıyallahu anh kendisini çağırdı. Yaz günleriydi. Diyor ki eve girdiği zaman
Amirul Muminin yerde yatıyordu. Kalktığı zaman onun izleri dahi vardı beden üzerinde. Onun için biz dahi, çocuklar dahi hilafet sevgisi ve itaat hissi uyandı bizim kalbimizde. 1984 senesinde emekli ayrıldı. Sonra Rabva'ya yerleşti. Ve Sadr Umumi ve Kaza Bürosu'nda dahi belli bir müddet görev yaptı. Fakir seven insan idi. Her birisinin ihtiyaçlarına bakardı. Derdi ki son vasiyet olarak şunu yaptı. Fakirlere bakın. Allah-u Teala ona merhamet ve mağfiret eylesin. O çocuklarına dahi güç versin ki onun iyiliklerini devam etsinler. Ondan sonraki zikir Zübeyde Hanım, Karim Ahmed Naim, Amerika, geçen ay vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazreti Dr. Haşmetullah Han'ın küçük geliniydi. Hilafeti seven iyi bir bayan idi. Allah-u Teala'nın lütfuyla Musiye idi. 3 oğul ve 2 kız bırakmıştır. Bir oğul Munam Naim Bey, Chairman Humanity First Amerika'nın müdürüdür. Dr. Muhammad Siddiqui Şehid'in gelin kaynanasıydı. Onun kızı Amtu Şafi Dr. Manan Siddiqui diyor ki herkesi sevmek o alışkanlığıydı. Dua ederdi onlar için. Çok iyi fikir verirdi. Fakirlere yardım ederdi. Yakın ve uzak bütün akrabalara sevgi göstermek onun bir vasıfıydı. Gençliğinden beri teheccüdü kaçırmazdı. Allah-u Teala'ya tevekkül ederek kendi hayatını geçirdi. Cuma günü çok ibadet ederek geçirirdi. Biz çocukluğundan beri biz onu gördük. Kendi çandasını tam zamanında ödemek istiyordu. Allah-u Teala mağfiret eylesin ve merhamet eylesin. Çocuklarına iyilik yapmayı nasip etsin. Ondan sonraki zikir Hafiza Mukammel. O geçen günlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kur'an-ı Kerim'in tercümesi ve tefsirini yapmak hevesindeydi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün kitaplarını okuduydu. Rabbata hizmet etmek nasip oldu kendisine. Zamana bağlıydı. Misafirperver, çocuklara şefkat gösteren, çok sade mizaçlı ve çaba sarf eden bir insan idi. Dili üzerinde daima zikir olurdu. Halk hizmetinde çok belliydi. Kendisini eziyete koyarak yine diğer insanlara rahat verirdi. Merhum Allah-u Teala'nın lütfuyla Musi'ydi. Karısı dışında 3 oğul ve 3 kız bırakmıştır. Bir oğul ve damat bir tane. Kaşif Hamid Bacva burada özel kalem müdüründe murabbidir ve burada görev yapıyor. Onun kızı Amtul Kudus diyor ki aciz kibarlık vardı. Elbise sade, ev sade, kibirden uzak dururdu daima. Daima fakirlere yardım ederdi. İmkan varken dahi kendisi için az ve fakirler için fazla masraf yapardı. Allah-u Teala kendisine merhamet eylesin ve onun evladının da iyiliklerini devam ettirmeyi nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu. Ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina. Ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.